Kamanakan kanduang badan di mama. Kito laki-laki di Minangkabau indak babiliak di pusako. Dia te rumah anak kito orang Sumando. Nan ba ibarat abu dia te tunggu. Apo bilo tibo angin barambuih kancang jo awak-awak di bawah tabang. Kalau di rumah pusako kito indak babiliak. Mangko ingekkan. Waang bisuak lamo jo lambek kagadang juo. Kaman jadi mamak pulo untuk kamanakan waang. Untuk itu kini-kini mama ingin mama kanakan. Jadilah mama nan bisa ka jadi contoh. Kok menimbang iyo samo barik mau kuah samo panjang. Jan sarupo orang membalah batuang. Cie di tijaan cie di heluan. Kok nan bana katokan bana nan salah katokan salah. Usah kunyang karano kunyi sirah karano gambia. Dek nan surang bansai nan surang kayo waang bapihak kanan kayo sajo. Padahal lah nyato-nyato salah di pabueknyo. Sakali-kali jan menagaan banang basah. Kemudian hanyo bato hanyo lai. Ko isu waang lah barumah tanggo. Nyampang tetampuah dinan lai ataupun nan indak. Usah si buat maurih anak bini sajo. Memang anak bini tanggung jawab itu dunia akhirat. Namun di sampiang maurih anak bini, awak dituntut pulo membimbing kemanakan. Tanyoi apa pertolongan yang diperalukan. Kemudian orang kampung usah balengahkan.